Lôn TikTok gara-gara droeneuh keuh. Nyan bak na peugah jak meurumpok cewek lom. Nyan paih watèe sikula meujak kan periksa minyeuk lé Honda-Honda nyan paih na boh minyeuk lam uteuen droeneuh. Nyang keuh nyan, kamoe pakon jak, pakon kajak ilèe? Hai bak neupeugah jak meurumpok cewek. Nyang keuh nyan, gara-gara cewek, Honda-Honda tapi periksa lé, keu peugah ipreh idéh. Nyang keuh nyan. Nyoe masalah jih cewek tari nyoe. Hanjeuet tabiarkan lagèe nyan, mé peugah jak langsung tajak. Nyoe dah meunyo hana tari nah, eu antu boh. Nyoe bak lé nyan, jinoe tapiké bak nyang na meukat minyeuk. Ai tatulak Honda lagèe nyoe. Dari idéh ka dua jeuem tatulak hana galon minyeuk saboh. Aci neujak ju keudom na ikeue di idéh. Tajak ju lé. Neujak. Aku cewek bukan bunoe. Halo, Dek. Abang bak jalan, Pak Dek. Abang nyoe bak jalan nyoe ka peucoh boh Honda. Kiban cara, Dek, nyoe? Engkeu nyan, peugah, Dek, nyoe abang pih rindu that keu Dek. Jadi na lôn ngon sidroe nyoe, si Zaki, rakeue nyan. Kiban cara teuma? Ngeujeuet ka keuh lôn peugah Honda lé ateueh lôn jak keunan ju. Oke. Assalamualaikum sayang. Bah meunan keudeh. Gobnyan ka meucewek keunan. Tanyoe tajak keunan. Aku atem raya ira ku. Nyan lagèe-lagèe nyoe kan ka jra lôn-lôn keu nyoe. Ni han kutem jak nyoe, kok brat paksa ku. Cok, bah beujra keudeh. Mau ka woe na ke woe eh na. Nyoe Dek Ki kon, trok bak rumoh cewek enteuk, bèk ka peugah-peugah haba kah. Takot suasana jih tidak nyaman. Na ka deungoe nyan? Bèk sampai kajak peukaru jeuet lôn peugah haba mantong. Hau keuh. Eh. Oi ka. Dek Ki. Bukan cak lebu ibu. Oi. Apa lé? Apa lé deungon item kubah ke sidroe nyoe? Kiban cara nyoe? Tatulak tu Honda sidroe tu. Lagèe-lagèe nyan ngon, nyoe meusigoe hana pakat lé lagèe nyan. Bah mina dek watèe jrah hana pakat lé. Item kubah nyoe sidroe. Fitnah sedia ngon. Kadang kacok, kacok lé geunteue.